Selâm aleyküm, qıymetli teleseyirciler, sayğılı vatandaşlar! Siz bu afta devamında olıp keçken müim yañılıq, haber ve adiselernen beraber bu afta programmasında tanış olacasız. Sizlerge malüm olğanı kibi, Qırım ükümeti tizilgende onıñ birinci muavini, yani ükümetniñ yolbaşçısınıñ birinci muavini Rustam Temirgaliyev öz faaliyetini pek büyük vadelernen başlağan edi. Çoq şeylerni işandırdı. Umumen, men şimdi olarnıñ etrafında talil etmek maqsadında degil, lâkin bazı bir noqtalarını keçip qoyıp keçmey isteyim. Olar neden ibaret edi? Olar, ebette, qırımtatar halqınıñ bütün problemalarınıñ çezilüvi. Men olarnı çezmege yardımcı olacam. Men gaz ağlarını, suv ağlarını, elektrik ve yollarnıñ qurucılığını taqip etecem. Men programmanıñ çalıştıruv ve sermiya ayırıluv meselelerini çezecem. Ve bunen beraber bir çoq daa vadeler işandırğan edi. İşandırğan edi, degen edi ki, biz Meclisten olmasa da, lâkin qırımtatar halqınıñ temsil etken bir sıra insanlarnen beraber çalışıp faaliyet kösterecemiz. Onı halq körecek yaqın bir ay, eki ay içinde, dedi. Artıq vaqıt keçti. Vaqıt keçti, onıñ aytqan şeylerinden iç bir şey deñişmedi. Deñişken şey tek bir dane oldı, o da Rustam Temirgaliyevniñ vazifesinden boşatıluvı. Menlik hastalığı, böyle diagnoznı Aksenov özüniñ sabıq muavini Rustam Temirgaliyevniñ faaliyetine qoydı. Onıñ fikirince, Rustam Temirgaliyev soñki vaqıtleri şahsiy biznes faaliyetini devlet vazifesinen sıñırlap olamadı. При этом, как бы, когда вы говорите, кто-то много сделал, наверное, много рассказывал по телевизору, это да, то есть, как бы, тут сомнений нет, потому что мы еще не успевали в кабинете чего-то обсудить, уже кто-то выступает по телевизору и чего-то рассказывает. А у кого-то в определенный период, ну, наступила необоснованно, причем совершенно, звездная болезнь. Hatırlatamız, Rustam Temirgaliyev 29 iyül kününe qadar mesleatçı vazifesini becere edi. Bunen beraber Sergey Aksenovğa Gülşan Memetovanıñ da sualleri seslendi. Bir yıl evelsi o üç balanı doğurğan edi. Lâkin akimiyet tarafından işandırılğan mesken daireni bugünki künge qadar alıp olamay. V tısячно тринадцатом году родила я тройняшек. Пришли все правительства, председатели, поздравили меня, обещали поставить квартирный учет. Но до сих пор моим уже детям год, а никто жилья не дал. Я нуждаюсь в жилье, у меня не, мне негде жить. Aksenov bu meselege kirişecegini bildirdi. Я не гарантирую сейчас, не могу сказать, что это будет завтра или послезавтра. В любом случае, сейчас первый дом, который у нас будет сдаваться, мы учтем все наши возможности, посмотрим те, кто у нас сегодня стоит, люди социальных категорий. Обещаю вам вот реакцию достаточно быструю на ваш вопрос. Siz körgeniñiz kibi, bir çoq işandıruvlar vadelerge vefa olıp ketti. Ketti, çünki insan bir çoq şeylerni yerine ketirmedi. Ketirmedi, em ketirip te olamadı. Çünki yalan edi. Men aytmağa isteyim ki, bu vadelerniñ içerisinde bulunğan bir sıra bizim vatandaşlarımız da bar. Akimiyetke qoşulğan, akimiyetke kirgen, akimiyetnen faaliyet yapmağa istegen ve yañı işandıruvlar bergen insanlar da bar. İşte, bizler de bu insanlarnen beraber senelerce programmanıñ etrafında çalıştıq. Programma bar, programma çalışa, sermiya ayırıla degen insanlar, işte, bugünde-bugün yañı vadeler bereler. Zaman kösterir. Biz kimsege qıymet kesmeymiz. Aqlı, yañlış demeymiz. Bunı bizim vatandaşlarımız, seyircilerimiz özleri körecekler. Çünki vaqıt er şeyni köstere. Qıymetli teleseyirciler, sizlerge malüm olğanı kibi, bu aftanıñ içerisinde daa bir meraqlı ve bizim halqımız içün çoq önemli bir haber keçti. Haber keçti Ukraina Nazirler Kabinetinden, Şurasından. İşte bu yerde yañı departament teşkil etildi. Bu departament Qırım işlerinen oğraşacaq ve Qırımnen bağlı bütün meselelerniñ çezmesinen bağlı. İşte bu departamentniñ faaliyeti neden ibaret? Bu departament nenen oğraşacaq? İşte bu işlerniñ ketişatınen biz bugün mahsus canlı yayında departamentniñ yolbaşçısı, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini Aslan bey Umerovnen beraber bağ tutamız. İşte Aslan bey biznen beraber canlı yayında. Aslan bey, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Siz nasıl, bizni yahşı eşitesizmi, yahşı duyasızm? Eşitemiz, e. Aslan bey, mına siz soñu vaqıtları, malüm olğanı kibi, Bizim liderimiz Mustafa ağanen beraber bir sıra halqara emiyetke malik olğan körüşüvlerde iştirak ettiñiz. Bu körüşüvlerniñ neticelerini qısqadan olsa da nasıl belgiler ediñiz? 28 Şubatta biz Milliy Meclis reisinen Refat bey Çubarovnen yapqan toplantımızda menim bu yurt dışındaki bütün faaliyetlerimizi küçlendirmemiz içün areketke başlamamı qarar alınğan edi. Bunen beraber mart üçünde biz areketke başladıq ve bütün yurt dışında yapqan areketlerimiz halqımız adına, Milliy Meclis adına, bizim şahsiy fikrimize köre ve dünyadan alğan neticelerge köre faydalı olğanını kördik ve başarılı olğanını kördik. Ne içün? Çünki büyük facialardan ve büyük belâlardan halqımızı qurtardı bu meseleler. Çünki dünya qırımtatar meselesini haberdar oldı. Bu bizim içün ve halqımız içün qan tökülmesini engelledi ve bu Aslan bey, Aslan bey, işte bu etrafta, bu müitte, bu meseleler etrafında söz yürseter ekenimiz, elbette, sizge malüm olğanı kibi, bizler halqara forum aqqında da defalarca aytqan edik. Bu siziñ körüşmeleriñiz forumnı ötkerilmesine belli bir basamaq oldımı, yoqmı? Forum meselesi mutlaqa devam etecek ve gerçekleşecek. Bu sadece bizim halqımızın meselesi. Biz bunı mutlaqa bütün dünyağa bildirdik. Dünya bu meselede halqımızğa yardımcı olmağa çalışacaq ve yardım etmege qarar aldılar. Bu tamamen bizim halqımızın qararınen künü belirlenecek ve Bunı gerçekleştirmek içün yeri tespit edilecek ve eñ qısqa vaqıtta çaremiz olğanı yerde bunı kerçekleştirmege niyetimiz vardır. İşte, daa zamanı tam olaraq belli olmasa kerek, men añlanıma köre. Şimdilik siyasiy durumlar bayağı qarışıq olğanı içün biz bu meseleni Çoq bugün, yarın dep ortağa çıqarmadıq, çünki daa büyük meseleler bar, krizler bar. Ebet. Aslan bey, bunen beraber şunı da sorama isteyim. Mına siz yaqınlarda bu departament, Ukraina Nazirler Şurasında tizilgen departamentniñ yolbaşçısı oldıñız. Bu departament tarafından alıp barılacaq Qırım işleri boyunca vazifeñiz neden ibaret, maqsat neden ibaret? Maqsat, Qırım aqqında ekspert olaraq ve analitik saalarda, yani bütün Qırım ve Ukraina arasında kelip keçken bütün siyasiy, ekonomik, sosyal ve insan güvenliği meselelerde ekspert olaraq faydalı olmaya çalışacağımız. Bu meselelerde Ukraina vatandaşları olaraq Qırımda yaşağan insanlarğa qolaylıq sağlaycaq ve onların haqlarını qoruycaq bir departamenttir. İşte bu aqta aytar ekensiz, daa bir sual men aytmağa isteyim ki, işte soñu vaqıtları em Ukrainada, em de Qırımğa akimiyetnen beraber çalışmaq meseleleri muzakere etile. Muzakere etile bu siyasiy toplumda, Qırımda em Milliy Meclis azaları arasında, em de Qurultay vekilleri arasında, işte, bazıları bu çalışmalarda iştirak etmek ve çalışmaq kerek degen fikirni ögge süreler. Siz ne dersiz? Siziñ fikirleriñiz, tüşünceleriñiz neden ibaret? Milliy Meclis bu meselede soñki alınğan qararlarını endi resmiy saytında açıqladı ve yayınladı. Milliy Meclis bu meselege qol tutmaycaq, işbirligi yapmacaq. Onıñ içün bu meselede Milliy Meclis printsip olaraq, avtoritet olaraq bu işbirlikke qarşı. İşte, bizim vatandaşlarımızğa, soydaşlarımızğa ne ayta bilesiz? Bizim vatandaşlarımızğa Allaha emanet olsunlar, iç de Allahtan umudını kesmesinler. Bunlar kelip keçici meseleler, bu künler de kelip keçecek, amma er kes bugün yapqan areketlerine diqqat etsin, doğru olsun, gerçekçi olsun ve bu dünyada olarğa verilgen yanlış ve gereksiz. Şeylerge aldanmasınlar. İşte, qıymetli teleseyirciler, bizde canlı bağda Kiyevde, yani Kiyevde yaşağan ve faaliyet etken Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini, aynı bunen beraber departament, Qırım ükümeti boyunca, Qırım işleri boyunca, Qırım faaliyeti boyunca departamentniñ yolbaşçısı Aslan bey Umerov bulundı. Aslan bey, çoq sağ oluñız bağda olğanıñız içün ve qoşulğanıñız içün. Sağ oluñız. Sayğılı vatandaşlar, şimdi bizim qısqa alıp baracaq subetimiz, elbette, er bir cemaatçılıqnı çoq meraqlandıra. Meraqlandıra esasen yaşlarnı, çünki olar bu internet vastasınen çoq faydalanalar ve qullanalar. Bazı bir meraqlı keskin kelimelerni qullanalar, bazı bir yerlerde keskin sözlerni aytalar. İşte, bularnıñ içerisinde Aprel 22 künden başlap Rusiye federal, yani informatsiyasınen bağlı qanunnıñ içerisine bir sıra deñişmelikler kirsetilgen edi. Bu deñişmelikler boyunca birinci avgusttan başlap bu qanun çalışa başladı. İşte, bu qanunnıñ ömürde işlenmesi, işletilmesi neden ibaret? Jurnalistler, bu internette çoq faydalanğan insanlar nege muqayt olmaq kerekler? Neden saqınmaq kerekler ve daa ziyade nege diqqat etmek kerekler? İşte bu aqta bizim media ekspertimiz, belli yurist, adliyeci, bugünde-bugün Qırımda bir nomeralı adliyeci sayılğan Nariman ağa Abdureşitov. Hoş keldiñiz, Nariman ağa. Selâm aleyküm. Siziñ izaatlarıñız? Men bayağı bir vaqıtten berli aytıp tura edim. Anav anonimşikler degen şey bar da. Ebet. O sovet vaqıtlerinden başlap anonimşiklerni sevmey edi adamlar. Ne içün degende, anav yaqın, birge çalışqan adamlar, yaqın dostlarnıñ aqqında. Aralarından çıqa ediler, yaza ediler. Olarnıñ aqqında ziyade bile, lâkin özüniñ adın, özü çıqıp aytsa, aytmağa qorqa. Ana, anonimka, Yaza, yo yollay. familiyasını yazmay, yo başqa kişiniñ familiyasını yaza. Bu internette de onday adamlar bayağı bar. Al-azırda. E, em de bayağı. Em çoq olar, faaliyeti çoq, ziyade keskin. Çoq, çoq bolğanı, bayağısın adamlar, polzovatel degenler, internetten postoyanno netkenler, olarnı bileler. Evet. Lâkin Kim, mına kim şimdi, olğanını, şimdi evet. mına şu qanun ana şunday anonimşiklerge yol yapacaq. Neçün degende, eger bu anonimşik bir yerge, birevniñ nesinde çıqacaq bolğanday bolsa, özüniñ polnostyu mına bu anketasını köstermek kerek. Qayerde yaşay, kim, familiya, telefon. Adı, evet. Neçün degende, eger bir başqa adamnıñ adını bir yaman şeyler aytqanday bolsa, anavnıñ sudqa bermeye aqqı bar. Rossiya Federatsiyasında kleveta degen şey çalışa qanunda, oskorbleniye degen şey bar. Eger qapatmasalar da, lâkin sudqa berip ştraf alma aqqı bar, moralnıy uşerb. Mına bu Nariman ağa, evelleri bizde malüm olğanı kibi, insanlar esasen malümatnı radio, televideniye, bundan evel ise gazeta, dergilerden ala ediler. Şimdi internet ömürimizge kelgen soñ bir daqqanıñ içerisinde yüzlernen degil, biñlernen insanlar adamlarnıñ özel, şahsiy açqan saytlarından bütün şeyden haberdar ola bileler. İşte öyle bir zamanda yaşaymız. Gazetalar degil, kitaplar degil, matbuat vastaları degil, jurnallar degil, işte böyle şekilde internet bütün şeyni tarqata. Lâkin bazı bir şeylerde, elbette, bu insanlarnı cezalaycaq. Bu cezalar neden ibaret? Mına bu, daa bu birinci avgusttan çalışıp başlasa da, başqa zakonlar, başqa neler çalışıp tura edi. Birinci kere Rossiyada bir jurnalist internetten prezidentni yamanlay, ana birinci kere onı... Bu sebep oldı. E, o vaqıt onı qapatalar altı ayğa. Ana, ondan soñ bu laflar başladı, şu endi bir çare tapmaq kerek. Ne içün degende, lüboy kün mına şimdi, şimdi barıp internetke kirsek, o netsenzurşçina degen şey de bar. O prosto bar konstruktivnıy kritika. A o kritikanı, ebet, başqa sözlermen aytma mümkün. Lâkin mına şu eñ mına şunday adamnıñ hapa etken sözlerin qıdırıp turıp tapıp, ana şunı. Siz aytqanday, pek doğru ayttıñız. Eger gazeta aftada bir kere çıqqanday bolsa, onı poçtalyon ketirgençik eki-üç sutka keçe. Mında, mına şimdi çıqıp bir şey aytacaq bolsañ, beş-on daqqadan o bütün dünya Dünya belli ola. Aqıl, çaresi bar, eşitmege, Eşitmege, neçün bilmege, degende, ebet. Kimersileri spetsialno v druzyah dep yazıp qoyalar, mına şu, ana şu, bileler, ana şunday adamlar, ana konkretno, ana şunday tematikada spetsializatsiyaları bar. Ebet. Nariman ağa, bu adamlarnı ne bekley, meselâ, nasıl cezalar? İşte, bazı bir keskin ibareler qullanuvda, işte, bular, meselâ, ekstremistik çağıruvlar deymiz, başqa şeylerde, bularnıñ bu şeyge oğramamaq içün. Biz, advokatlar, eger qapatmağa yol bermemiz, neçün degende, Avropada onuncı statya bar, svoboda slova degen şey bar, lâkin bu qanunğa qarağanda azğana para azırlep turmaq kerekler, neçün degende, ştrafları balaban. Tap 30 biñ rublegeçik ştrafı bar. Şu olarnı tapmağa mına zapros kele, soobşite, kto vıstupayet pod takim nikom. On künniñ içinde otvet bermek kerek. Otvet bermese, bu neni bloknı yapalar. İşte, Nariman ağa, siz böyle bir ince bir hususiyetlerden, bazı bir şeylerden paylaştıñız da, daa ne aytmağa ister ediñiz bizim mına bu internet vastasınen çalışqan gençlerge, insanlarğa, umumen faal, aktiv bolğan dostlarımızğa, dostlarımızğa dedim, v druzyah? Menimce, ebet, mına Başta ayta edik, gazetke bir şey barıp yazacaq bolsañ, jurnalisti bar, redaktorı bar, mına bu sözüni deñiştir, onday et, bar alıp ket, bu adamnıñ aqqında yazma, bolmay. İnternette kim ne istese, kim. Nasıl şekilde istese, episini yaza bile. Lâkin mına jurnalistskiy etika degen şey bar. Endi blogerler de, eger olarnı jurnalist dep tanıycaq olsaq, tanıycaq olsa, ana şu, iç bolmağanda şu etika normaların. Blogerler de jurnalistler seviyesinde Bir şey yazmaq aytacaq kerekler. bolsañ, ayt. Sinonimler bar er bir sözge. Yahşı bir kelişken sinonimni alıp ayt. İşletmeye mümkün, ebet. İşte, qıymetli teleseyirciler, Bizlernen beraber bu yañı informatsiya qanunları boyunca Rusiye Federatsiyası tarafından qabul etilgen federal qanunlarnıñ içerisine kirgen deñişmelikler, blogerler ve internet saytlarında qullanğan insanlarnıñ bazı bir meseleleri, incelikleri aqqında bizlernen beraber belli adliyeci Nariman ağa Abdureşitov paylaştı. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sizge de. Qıymetli teleseyirciler, programmamız devam ete. Tarih hatıra ve hatireden ibaret deyler. Elbet doğrudır. Lâkin eñ esası, bu hatıra ve hatireden doğru hulâsa çıqara bilmektir. Bugün hatırlaycaq vaqia tamam 45 yıl evelsi Uzbekistanda olıp keçken edi. Taşkentskiy protsess, Taşkent mahkemesi. Siz körgeniñiz kibi, pek büyük vesiqalı kitap çıqtı. Onıñ içerisinde bu Taşkentskiy protsesste iştirak etken insanlarnıñ er biri aqqında ayrı-ayrı kösterişler bar. Olarnıñ nutqları, olarnıñ çıqışları, olarnıñ vesiqaları, olarnıñ fotoları. İşte biz bugün aynı 45 yıl evelsi olıp keçken vaqialarnı hatırlaymız. Bunı hatırlamaq içün biz bugün studiyamızğa bu vaqialarnıñ canlı şaatı olğan İzzet ağa Hairovnı studiyamızğa davet ettik. İzzet ağa, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. İşte, tarih öyle bir şey. Biz kene hatırlaymız, lâkin eñ esası, men aytıp keçkenim kibi, bu hatırlavlardan doğru hulâsa çıqarmaq kerekmiz. Evet. Aynı avgustnıñ başında Taşkentte bu mahkeme olıp keçken edi. Bu mahkemede bizim on dane vatandaşımıznı, on kişi, mahkeme yaptılar. Men olarnıñ adlarını hatırlamağa isteyim. Bu Reşat Bayramov, bu Ayder Bariyev, Svetlana Ametova, Münire Halilova, bu İzzet ağa Hairov, siz biznen berabersiz, bu Riza Umerov, bu İsmail Yazıcıyev, bu Ridvan Gafarov ve Rolan Kadıyev ve Ruslan Eminovlar. İşte olarnıñ ekseriyeti bu dünyanı terk ettiler. Bizlernen beraber İsmail Yazıcıyev. İsmail Yazıcıyev, ebet. Men aytmağa isteyim ki, biznen beraber bugün sağ-selâmet bu dünyada yaşaylar bu Svetlana Ametova, Münire Halilova, Ruslan Eminov ve siz. İşte bu Taşkentskiy protsess deymiz. Taşkent protsessine mahkemege kelgen insanlarnı tek Taşkentte degil, Başqa sovetler memleketinden çeşit-çeşit yerlerden alıp keldiler de, halqqa köstermek içün böyle Taşkentskiy protsess, kak pokazatelnıy protsess olaraq taqdim ettiler. İşte, bunı hatırlaymız da, İzzet ağa, siz bu protsess aqqında ne aytar ediñiz? Milliy areketimiz 57 senesi endi birinci delegatsiyalar Moskvada bulundılar. Mektüpler yazdılar, vesiqalar topladılar. Ana, çeşit türlü muracaatnamenelernen, zayavleniyalarnen, ana, beş-on biñ podpisler toplap, Moskvağa TSK-nıñ priyomnısine, Verhovnıy Sovetiniñ ve Sovet ministriniñ anda alıp ketip tapşırar ediler. Soñ otçöt yazar ediler, informatsiya, halqqa yapqan işlerini bir otçöt verir ediler. Qaçan baqtıq, kördik, şto partiya ve ükümetten beklemege praktiçeskiy bir şey yoq, bular bizim meseleni çezmege istemegenleri içün ana respublika toplaşuvları sistemno olıp keçer edi da, sistematiçeskiy. Anda böyle qararğa kelindi. Muracaat etmek kerek endi tek devlet başlıqlarına, partiya başlıqlarına degil de, sovet halqına bildirmek kerek bizim istegimizni. Yani bütün dünyağa tanıtmaq kerek. Sovet halqına. Ebet. Birinci etap sovet halqına. Ondan sebep Moskvağa başladıq delegatsiyalar tutmağa. Daima, daima, na postoyannıy osnove degenday. Halq bu yükün, bu masraflarnı boynuna aldı, aldı halq. Yerlerde cemaatnen beraber, elbette, toplaşuvlar keçirildi. Evet. Elbette, bir sıra körüşüvler, imzalar toplandı, paralar toplandı degen kibi, halqın arasında milliy dava areketi qaynap başladı. Evet. İşte, bu qaynaqlarnıñ içerisinde çalışar, çalışır ekenmiz, mına sizler, milliy areketimizniñ veteranları, daa yüzlernen insanlar, apishanelerden keçken insanlar, sovet rejiminiñ basqısından keçken insanlar, işte, bu insanlarnen beraber bu böyle bir kösterme mahkemesi yaptılar. Men şimdi hatırlayım, sağ-selâmet olğanda men olar, olarnen körüşmege qısmet oldı. İsmail Yazıcıyev özüniñ poemalarını yazdı. Yazdı, onen beraber Ayder Bariyev degen arqadaşımız mında Qırımğa kelip rametli oldı. Yazdı, olarnen beraber Rolan Kadıyev çoq areket etti, lâkin Qırımğa kelmege qısmet olmadı. İşte bu adamlarnı hatırlar ekenmiz, İzzet ağa, o adamlar aqqında ne aytar ediñiz? Bu protsess, evelki olıp keçken protsesslerden biz pek çoq şeyni ögrendik. Boş yerde Taşkent protsessi tarihke qalmadı. Bizim, bizden ögde apishanelerge tüşken arqadaşlarımız bizim ocalarımız boldı. Biz bularğa esaslanıp, biz faktiçeski Taşkent protsessinde bu gruppa ükümetin obviniteli boldı. Rolan Kadıyev aytqan sözlerge generalnıy prokuror Rudenkoğa, Rudenkoğa, Tvoi ruki po lokotь obogoreny krovyu, tı palaç! Demek içün oña kelmek kerek edi, ösmek kerek edi ruhiy ve cesürlikke qalğanda. Rolan ayttı o şeyni. Ve özün lagerde de, mahkemede de yigitçe alıp bardı. Rolanğa oşap başqaları da. İzzet ağa, mına bugünki yaşayışımızda, bugünki şimdiki siyasiy durumda, vaziyette, işte, Bir sıra teşkilâtlar, birleşmeler, birlikler çıqtılar. Siz olarğa ne aytar ediñiz? Olar da halqnı birleştirmek içün çalışalar. Men, bilesiñ ne, Şevket, doğrusı kerek, aytmaz edim, olar halqnı birleştirmek, birleştirmek içün çalışalar. Çoqsa öyle neme etken teşkilâtlar, olar deklaratsiyaları Körüne bir nime taraftan, ekinci taraftan halq içün bir şeyler yapmağa dep, a faktiçeski çoqusı o şeyler öz işleri içün, özü menfaatları içün yapılğan şeyler. Halq, halq işinen çalışqan teşkilât birinci halqnen camilerde, çeşit türlü yerlerde halqnen Beraber ola. Beraber olıp, halqtan aqıl-fikir soracaq, halqqa regulârno özü yapqan işlerini Esabatını berecek. Esabatını berecek ve halqtan aqıl-fikirnen olardan alıp, soñ iş devam etecek. Bugün öyle şey yoq, men aytır edim, çoqusı teşkilâtlar halqtan saqınıp yüreler. Naoborot, Meselâ, nasıl teşkilâtlar? Çünki ne? Neçün? Neçün? Halqqa varıp başlasalar esabat bermege ya da bir şey, olardan çoq şey soralacaq. A soraştan qorqalar, çetleşeler. Onıñ içün men aytır edim, bizde öyle degil edi o devirde. O devirde er bir delegat Moskvağa varıp kelip, halqqa esabat berir edi. İnitsiativnıy gruppalar, uçastkovıy, Rayonnıy, gorodskoy, oblastnoy halqqa esabat berir ediler. Şimdi öyle şey, öyle şey İzzet ağa, körmeymiz. mına şimdiki vaqıtte böyle bir durumda, işte, bizim millet içün kene bir yañı bir basamaq, sınav basamağı deyler bazı adamlar. İşte, bazıları deyler, akimiyetnen işbirligi yapmaq kerek, bazı birleri siyasiy qurumlarda iştirak etmek kerek, bazıları aytalar, bizler de öz menfaatımıznı qorçalamaq kerekmiz. İşte, böyle devirde, böyle vaziyette siz ne aytar ediñiz? Men aytar edim, halqımızğa yapışmaq kerek, halqımıznen aqıl-fikir tanışmaq kerek, ne yapmaqnı halqtan soramaq kerek. Ya işte bu adamlar da, bu teşkilâtlar da biz de halqnen beraber çalışamız dep areket eteler. Çalışmaylar halqnen ve halqqa körünmege çoqusı qorqalar. Şimdiki bizim mına bugünde-bugün al-azırda bizim baqqan seyircilerimiz, umumen Qırımda doğğan yañı nesil bar deymiz. İşte olar aşağı-yuqarı 20 yaştan yuqarı kiteler. Lâkin onen beraber Qırımğa çoq yıllar devamında küreşnen qaytqan insanlar, evlâtlar bar. İşte olar bir çoq basamaqlardan, ömür sınav basamaqlarından keçtiler. Siz olarğa ne aytar ediñiz? Men yaşlarğa pek çoq şeyim var aytmağa. Yaşlar bugün milliy keçmiş milliy areketinden çoqsa şeyni bilmeyler. E ziyalılarımızğa, aynısa bizim qırımtatar yazıcılarına, jurnalistlerine çoq şeyler aytmam mümkün. Olar Özbekistanda da mına bu protsessler, onlarnen protsessler keçkende, olar kak bı, Çette nasıl aytayım, çetleşip turar ediler. Er kes özünen qorqup. Olarnı, ebet, bilemiz, KGB daima olarnıñ üstüne basıp turar edi. O şey bar edi. Ya öyle de ama, ya pek çoq adamlarımız, mına şoförlarımız, stroitellerimiz, ziyalılardan da ayırımca adamlarımız bir şeyden qorqmaz ediler de, ne qadar bastırsalar olarnıñ üstüne. A ne içün? Ya bular da Qırımdan, er kesden bular da neme, neme etip, sürgün olıp çıqtı. Anda da epimiz bir vaziyette yaşadıq. İşte, İzzet ağa, biz şimdi bu aqta aytar ekenimiz, men er alda tüşünem ki, milletni er vaqıt birleştirgen onıñ liderleri bar, onıñ siyasiy küçü bar. Bizler tizdik, em tarihta belli bizim Qurultayımız oldı. Al-azırda bu Qurultaynıñ faaliyeti devam ete. Biz Milliy Meclis qurdıq. İşte, tarihta öyle oldı. Em bizim şimdiki zemaneviy arekette, siyasiy davada bulunğan insanlar bu tarihımıznı açıqlasalar, yani saifeleseler, işte bugünki künümizge çoq cevaplarnı tapa bilecekler. Bizler anda Bizler içün yaşayışımızda, ömürimizde anda çoq şeyler yazuvlı. Yazuvlı Noman Çelebicannıñ hatırlavlarında, yazuvlı Cafer Seydametniñ hatırlavlarında. İzzet ağa, siziñ aytacaq teklifleriñiz neden ibaret? Men ne aytmağa ister edim? Birinci, mına Men begenemmi, begenmeyimmi, belli bir liderlerimiz mına meclis ne qadar yıl mına çalışıp keldiler olar Qırımnıñ içine da. Er bir şey doğru yapılır demi, yoqsa er bir şey doğru yapılmaz edim, lâkin bizim başqa bir temsilci organımız biz işlep çıqarmadıq. Ana meclisimiz bar edi da. Bar Onı doğurtmaq da bar edi ve bar kene. Onı doğurtmaq da, yahşı çalıştırmaq da, yaramay olmasa da, er bir şey halqnıñ qolunda, bizim qolumızda. Bugün çıqıp belli bir qısım adam bu şeylerni ayaq tübüne alıp, aqaretlep, bu adamların ana bizim dostlarımız olmağan küçlernen bugün Qırımğa kirgizmeyler, persona non grata yapalar, aqaretliler, Kelip, Meclisniñ qapısından bayrağın, milliy bayrağın alıp taşlaylar, daa bir şeyler yapalar. Ana, men aytar edim, bu, elbette, bu şey azğınlıq, elbette, bu şey samoyedstvo deyler rusça buna, bu öz-özümizni aşamaq. İşte, öz-özümüzni alçaqlamaq maqsadında er bir taraftan. Bizler em sürgünlikniñ 70 yıllığı bar. Biz duşmanlarımıznı quvandıramız bugünki künde. Milliy bayraq künlerimiz bar. Başqa çoqtan-çoq tedbirlerimiz bar. Evet. İşte, bugün de bugün bu akimiyetke kirgen, kirmege istegen insanlar da bu şeylerni biraz talil etmek kerekler. Bu şeyden doğru hulâsalar çıqarmaq kerekler. İşte, aytmaq isteyim ki, milliy millet Küreş meydanı er vaqıt açıq qalmaqta. Biz bu meydannı kimsege qapatmaymız, kimsege yasaq etmeymiz. İzzet ağa, bugünki programmamızğa kelip, öz tüşünceleriñiznen paylaşqanıñız içün, hatırlavlarıñıznı aydınlatqanıñız içün çoq sağ oluñız. Tamam bir ay evelsi bu dünyanı facialı şekilde halqımıznıñ taqdiri içün meşal olıp yanğan insan terk etti. Musa Mamut. Biz Musa Mamutnı, elbette, milliy areketimizde, milliy davamızda, onıñ ailesini ve onıñ evlâtlarını çoq hatırlaymız. Hatırlaymız, onen beraber milliy arekette olğan ve o yılları, altmışıncı, yetmişinci, sekseninci seneleri Qırımğa kelip ve defalarca Qırımdan aydalğan, sürülgen ve mahkemelerden keçken insanlarnı. İşte, keçenleri, yani bu afta devamında Musa Mamutnıñ ailesinde kene bir facialı vaqia olıp keçti. Musa Mamutnıñ qorantasında kene de qayğılı adise yüz berdi. Beşterekte yaşağan Yunus Mamut ağır ve devamlı hastalıqtan soñ vefat etti. Daa tahminen bir yıl evelsi biz bu ailede bulunıp, Onıñ babasını hatırlağan edik. Musa Mamutnıñ taqdiri qırımtatar halqınıñ tarihında çoq yarıq meşal kibi yandı. Musa Mamut ömür ve yaşayışını halqımıznıñ adaletli taqdirine bağışladı. Onıñ evlâtları efsaneviy insannıñ eñ meraqlı ve unutılmaycaq levhalarınen paylaşalar. В тот момент, когда мы вышли на улицу, там, на песке, я не помню, что мы там делали, приехал участковый Сапрыкин. Он, ну, можно сказать, без церемона, нагло зашел во двор и спросил у нас, где отец? А отец тогда мне сказал, что если вдруг что-то, кто-то приедет, спросит меня, скажете, что он ушел в Мазанку к друзьям. Мы так и сказали, он не поверил, ну, не знаю почему, зашел в дом и сказал ему, Муса, вставай, тебя ждут в сельском совете. Он ему говорит, хорошо, ты выйди из дома, я сейчас выйду, подойду. Он мимо нас пробежал, перед домом, забежал за дом. Мы тогда не поняли, друг на друга посмотрели с Лявером, но когда уже оглянулись, он выбежал из-за угла весь мокрый. Но когда пробежал мимо нас, мы почувствовали запах бензина. Я уже понял, что он собирается это делать, потому что несколько раз он как бы говорил, что сожгет себя. Не знаю, насколько это как бы серьезно все было у него задумано. Но, видать, очень все было серьезно задумано. Выбежал в середину двора, я увидел спички в руках. Подбежал, ну, естественно, начал кричать, баба, баба, не делай. Он первый раз меня оттолкнул, qaç oğlum. Я второй раз подбежал к нему, опять хотел сбить спички. Он опять меня толкнул. Balam qaç dep. Первый раз зажег, спичка не зажглась. Вторая спичка уже зажглась. Но в этот момент он как бы отбежал вглубь двора. Потом уже, когда воспламенился, он побежал к воротам. Все это увидел Сапрыкин, быстро сел на мотоцикл и уехал. Каждый день их вызывали с матерью, вызывали э, в, сельский, в сельский совет, вызывали э, в райисполком, стол милиции, паспортный стол. Э, ну, буквально почти каждый день. Она пришла к ним. Она хотела в Мазанку пойти, но не знаю, почему она туда не пошла, пришла к ним. Кто-то сообщил ей, что вот сказали Зеки, Муса себя сжег. Она быстренько пришла домой, ну, естественно, уже в тот, на тот момент э, отца отвезли в больницу, в шестую горбольницу угу. с сильными ожогами. Ситуация была, можно сказать, очень напряженная. Буквально на, через каждые 5-10 метров стояли КГБшники. То есть на каждой улице, на, на каждом выезде с каждой улицы стояли они. По три, по пять человек. То есть кругом контролировали наш народ, людей, чтобы не, приход... не смогли прийти э, на, на джаназе. Людей даже на выезде с, э, с города останавливали, смотрели на э, документы гаишники, останавливали, э, забирали документы, лишь бы люди только туда не приехали. Спрашивали, куда? Вот туда-то, Донское. Все, выходите, оставляйте машину, делайте, что хотите. Люди шли пешком через гору, по полям, любым путем, лишь бы добраться до джаназе. İşte bu subetimiz taqdir mücibi soñki subet oldı. Bu körüşüvden soñ biz başqa körüşmedik. Keçenleri qırımtatar cemaatçılığı Yunus oğlunı ebediy yolğa ozğardılar. Kelgenler Yunusnıñ samimiyligini qayd ettiler. Onı merametli baba, sadıq ömür arqadaş, dost ve istidatlı çalğıcı olaraq hatırladılar. Barsın, Yunus Mamutnıñ hatırası ve parlaq sıması Musa Mamut kibi hatırımızda yaşasın. Milliy küreşimiz yolunda, elbette, çoqtan-çoq insanlar bu künlerni körip olamadılar. Olarnıñ epsiniñ ruhları şad olsun, Allanıñ rahmetinde olsunlar. Qırımtatar milliy areketi bu insanlarnı iç bir vaqıt unutmadı. Böyleliknen daa bir kergin ve mürekkep aftamız soñuna yetti. Qıymetli teleseyirciler, bir çoq insanlar al-azırda, hususan gençler, yaşlar Qırımnı terk eteler. Kimsi iş boyunca, kimsi vazife boyunca, kimsi kelir ve maqsat boyunca Qırımdan ayırılalar. Lâkin eñ esası, şunı aytmağa isteyim, iç bir vaqıt, iç bir zaman senelerce Bizim baba-dedelerimiz 70 yıl devamında areket ve küreş yapıp kelgen yollarda olar tek Vatan içün küreştiler. Vatan içün qayttılar, Vatan içün yaşaylar. Onıñ içün ketmeñiz, Qırımdan ayırılmayıq, Qırım ile beraber olayıq. Çünki bizim ğalebemiz tek bizim birligimizde ve beraberligimizdedir. Sağlıqnen qalıñız.